Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái, bála asó bóliyore. Yar age de bout Mog bagir hóbor, Rohingyar hátiyar dóijje de partir hóbor, duniyar hóbor, onoráre bout torjoma gorí diya giyé. Ehón ekkán military torfóttu bút goríbo hoódde híyanor mutallek hóbor yián fúnoya. Hás gorí Min Aung Hlaing zasé muúmikká bút goríbo hoódde ibálla bóli zedún íte maramari ókkol goré decór bútore. Búte zodi Thayan Maung zasé kanuni bút óiye zasé, decór maze zasé, tamada óiye decóre ki, decór maze ki óibo de, yián beçi bái sual goijjé de. Online discussion goijjé deri. Beçi bái sual gorédde. Kanuni bút óiyore zodi decór maze raza ódde óile, tamada óiye de óile, decór hálot hondilla óit fare. Yián ekkána gorí hoói fúno na. En hoóire hoói fúnadde, e muúntu boiccí de íbaye, íba sual goijjé de. Íbaye hoódde bout kessú ói aibó. Foila cúrur hotá, beci kessú ói aibó hoódde. Foila cúrur maze decór bútore ziín hátiyar dóriyore fosad ókkol gorér, maramari, haçahaçi, decóre borbad gorí féler. Iín hoóde fanir dóilla thánda ói zaibói. Iín hoóde cótkora 80%, 90% hoóde thánda ói zaibói. Baki 10% táibo de hínolla bóliyó añára karwai ókkol goijjúm thánda óibolla. Bút óiyore zodi kanuni tamada óiye de óile decór maze uggúa kanun bonibó. Kanun híbar maze tuáñra nizor koumottú nize baze de asé, tuáñra búte baziyóre lud ókkol diba, MP ókkol diba, MP r kuzul ókkol diba. Tuáñrattú ziín koumottú zorurot fore, tuáñrar koumottú de asé MP ókkol diba de, lud kuzul ókkol diba de, ítarar diyóre tuáñrattú hókumotottú zennán maga fore, ziyán táunso gora fore, yían tuáñrare hókumote fura goríbo. Foila cúrur faida dehádde, hotá buzón né? Tóile decór bútore ziín de asé, decóre borbad gorí féler, hátiyar ókkol dhoilla bodhoilla party ókkol uçíyore. Iín hoóde cótkora 80%, 90% thánda ói zaibói. Kiyólla? Thayan Maung zettór maze bút óibo, tuáñra zar zar koumor bútottu tete zasé basiyóre zettór maze lud kuzul ókkol banaiba, tuáñrattú koumottú, tuáñrar koumottú thaim de ókkolottu ziín zorurot, híin de asé lud kuzul diyóre magaiba, híin de asé hókumote tuáñrare híin fura gorí dibo. Tóile dec de asé thánda ói zaibói, 80%, 90% thánda ói zaibói. Baki 10% táibo de híino, añára hoóde thánda goríbolla kucíc goijjúm. Híino aste aste thánda ói ai zaibói. Te íte hoóde etolla bóli, hoóde añí aros gorí de, añára decór bútore ziín de asé fosad ókkol goríyore, añára nizore nize duk ókkol foóñsaiyi. Muúmikká añárar aidde foóñsain iínoré híndilla nuksan óito nodiyúm añára. Híndilla nuksan óito nodiyúm. Añára mani uruppar loi hát goijjúm, búte zettór maze kanuni tamada ói aibó. Añára Yurop loi hát goijjúm. Kúla tammagar maze de asé, añárar bútottu hoóde Thayan Maung. Kanuni de asé, wazir ókkol ziín, giya ókkol diya fore híin, hoóde ói aibó kanuni. Kanuni ói aibó. Baade ASEAN komitir maze wazir hísabe añárar bútottu, mani hókumotor torfóttu kanun hísabe kanuni de asé, héçe de asé añárar kuzuli ókkol, mani añárar bútottu de asé Yurop loi ziín de asé, mani añárar loi aza bon gorí félaiye, iín kúlibo zeén añára ehón ziyán ekkán dec loire aza gorí fari, Belarus hoile falla arekkán hon dec, iín loire ehón aza fari de. Hé, te hoóde bekkún kúli zaibói goi, añárar torfóttu kúla tammagat óite, endilla ASEAN komiti óite, Thayan Maung de asé añára giya ókkol, mani zimmadar ókkol añárar bútottu ói aibó. Tóile añárar decólla bóli ekkán beci dhoóñr faida óibo. Etolla bóli añárattu bút gorón beci zorurot. Bút ibá kanuni bút óibo. Tuáñrare bekkúnore aros gorí de, tuáñra bekkúne nizor decór cántilla, nizor koumor cántilla, nizor decór torokkilla, tuáñra bekkúne de asé uáñ uáñ gorí, tuáñra bút do, yían aros goittám mone hoór añáttu. En hoiyóre hoódde. Baki ziín fosad ókkol asé iín hút bohút 80, 90% hoóde miti zaibói goi. Kiyólla tuáñrar zorurot. Tuáñrar koumor bútottu tuáñra búte basiyóre kuzuli ókkol diba de luddor, ítarar di tuáñrattú ziyán zorurot óiye yían tarare tuáñra ordar goríba, hókumote yían fura gorí dibo de tolla. Ar duniyar kanun mozin, añára kúla tammagat óite, ASEAN komiti óite, Yurop óite, zeçé zeçé añárattu, mani, sofar ókkol diya fore, héçe héçe kanuni ói aibó de tolla. Añárattu, añáttu hoité mone hoódde, tuáñra bekkúne bút ibá, bekkúne mili zuli ore bút dibolla kucíc goró. Bút diyóre kanuni hókumot, Chi Chung hoiyóre leikké. Chi hoóde haware, Chung mani dhiya. Chi Chung hoile mani torjoma goille, Rohingya zubanot hawar di fai de, hawar dhiya de. Hawardiya hoiyére aijja foijjonto añí no fúni, onora fúinno no hoi no fari. Ere hóbor torjoma goijjí de ere hoiyí añí, onora fúinno no zani. Hawar dip hoiyére asé niki tóile añí aijja foila motto fúni de en hoiyére hoiyí añí. Bogar dip asé, lal dip asé, Addujular dip asé, íin no fúni. Hé, hawar dip hoiyére hoñtté asé? Yían to no fúni. Accá, tóile hotá eçé bútore ibár Mount of Daily News uba no. Ibá ar uggúa Mount of Daily News niki tóile? Eçé arekkán hotá asé. Eçé hodún maincé hoódde, hoódde ibá hoódde Xi Jinping leikké de no. Xi Jinping leikké de. Xi Jinping leiyadde Xi Jinping leiyére asmane zobine bec kom. Xi Jinping mane hawar bil. Hodún maincé hoódde, hoódde ibá hawar bilor hotá hoiyé de. Teng hoór. Añí de hawar biloré Xi Jinping hoi no lege. Xi Jinping hoi lege de. Xi Jinping hoi lege de. Te ibá leikké de Xi Jinping. Ibá mane hawar dip aiyé de, hawar bil no aiyé. Xi Jinping mane hawar bil, ping hoóde biloré. Bil, bil, añárar hotár maze bil no, bil. Xi Jinping hawar bil. Xi mane hawa, gong mane matá, ping mane bil, hawar bil. Hotá buzón né? Xi Jinping. Tóile Xi Jinping leikké de bana Xi Jinping. Xi Jinping mane Xi hoóde hawa, Jinping hoóde diya. Te eçé leikké de Xi Jinping. Mane, tar mane ki hoódde? Hawar dip. Hawar dip hoiyére aijja foijjonto añí no fúni. Onora fúinno no hoi no fari. Te yían to añí buzí féllam, ar añí hóbor torjoma goijjí de eçé hoiyé ba. Ekkena onora gom gorí hotá gán tahkik gorí soóne. Eçé kissú kissú maincé hoódde no, hoódde onora no buzó de, hoódde hawar bilot maijjé de yían hoódde. Añí hoódde hawar bil no leikké, eçé Xi Jinping hoi leikké de. Hawar bil óite bóle Xi Jinping hoi leikké de. Te yían loi ekkena ektelaf óiye, hísabe buzá zadde, ibá tóile Mount of Daily News uba no. Uba Mogor óile Mogor ze, zar ibá uggúa híba de asé, ibá de asé, eçé hotá zin leké, kissú kissú sóiyi. Bade leká salú ma no, salú mengori leké. Buzón né, eçé salú ókkol ma asé. Mane lekár, mane letter ókkol golot asé. Hotá buzón né? Tóile iín ó de Bangla leké de endilla óit fare. Rohingya leké de endilla óit fare. Mog bagir ziín gáñthi ókkol asé, híbare de asé, ARSA ye góliyóre, maijjé bóliyóre, midiyar maze ar TV gorí zana giyé en hoór. ARSA ye maijjé de hawar dip hoóde híbare Mog bagir gáñthi eçé accíl de, iínoré maijjé en hoódde. Yían cóto leké de aijja Disembor 13 taríkor din binna 6 baze, 6:30 baze de tukunor maze zibá hawar dip asé, Xi Jinping hoóde ibár maze Mog bagir gáñthi accíl de, héçe de asé ARSA ye góliyóre maijjé. Maronor zoriya dini torfóttu de asé maramari beci óiye buli hoiyóre decóitta uggúaye hoiyé en hoór. Nizottu aró leké de hóboror mozin zana zadde hoóde, ezzone hoódde hé elakar manúice ARSA ye Xi Jinping hoódde mane hawar dip ibár maze maijjé de Mog bagir gáñthi ókkolore. Maronor zoriya dini torfé de asé maramari óiye. Yar baade binna 6:30 baze lóti 7:30 baze hon maramari soillé en hoór. Te eçé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé. Yar baade dini torfóttu de asé hátiyar ókkol dhoóñr dhoóñr estemal goijjé en hoór. RPG r abas ó fúna giyé en hoór. RPG r abas ó fúna giyé, dini torfé maramari, sokto maramari soillé en hoór. Te yar nisottú de asé Lawi Tombur hoóde, Lawi Tombur uggúa maincé de asé gobá dedde. Xi Jinping hoódde zibá hawar dip asé, ibár maze de asé Mog bagi loiyadde, party loiyaré de asé beca beci maramari óiye. Binna lóti de asé zobordos mani maramari óiye. Sairgúa baze de tunor maze binna, ei híyaloti maramari soledde, tóile binna sóro lóti. Dhoóñr dhoóñr de asé, dhoóñr hátiyaror abas ódde, cóñra hátiyaror abas ókkol beca beci faa giyé en hoór. Zibá hawar dip asé, ibár maze riya. Te dini torfé de asé, sairgúa zuite fañs só zon maramari soillé en hoór, binna. Sairgúa baze lóti fañs só baze maramari, sokto maramari soillé en hoór. Te Bangladecor Waikom, Waikom hoódde, Waikomor 2 nombor yekkuwa táke de uggúa Sirazul Mustafa Lalu. Íba ye midiyare hoiyé de hondilla, Disemboror 13 tarikor din, yani cónibar din. Teknafor hénti yó, Teknafor hénti riya, Teknafor hénti, mani 4 gónta foijjonto maramari soillé en hoór. 4 gónta foijjonto maramari soillé Teknafor hénti yó en hoór. Toi eçé aró de asé lamba gorí leikké, decóitta hé elakar maincé ókkole gobá dedde, Hoódde bicí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, eçé kissú hátiyar ostro añárar Bangladecóre kúlai foijjé, añára de asé dhorair, bicí dhorair. Toi maramari de asé, zobordos maramari solér ekule Mog bagi loi adde ARSA loiyóre. Yar baade dini torfe zobordos maramari solér. Ar dini torfe de asé, nuksan ki óiye yián hoóde hóbor faa no za en hoór. Hodún moijjé, hodún gáil óiye hóbor yián thíze faa no za. Yar baade Bangladecór ekul to de asé Bangladeci maincé dhorar. Ítarar ekule guli aiyér forer. Te endilla RPG ókkolor abas, dhoóñr dhoóñr de asé hátiyaror abas ókkol fúna zar. Kissú ostro de asé ítarar ekule aiyér foijjé. Ei nozoriya de asé manúic, Bangladeci báinde dhorar en hoódde eriya. Te yián de asé hás hóbor óilde, giya Maungdor uttor eriya, Maungdor uttor eriya diba Cícung hoódde diba Habor Dhip. Cícung óile Habor Dhip, añí Bogar Dhip no fúni, Habor Dhip hottú aile bar. Habor Dhip óta ait fare, Habor Dhip lekí Cí hoódde Habore. Cícung mani, Cung hoódde dhiya. Cícung hoódde Habor Dhip, híyan maze din Mog bagi gáñthi accíl, héçe ARSA ye guli mari óre de asé hótom goijjé. Toi maramari maze de asé dini torfe nuksan kissú óiye, ki óiye, iín fúna, hóbor no fai. De asé zobordos maramari, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol dini torfóttu maijjé, RPG r abas ó fúna giyé, en hoiyóre maincé gobái di zará fúinne, Bangladeci maincé gobái.